Lahapane ke badan membuat konten. Kata si meta onde kurang paten. Lah dijeme para netizen. Di kolom komentar lah kanai bully dem. Ondeh Tuhan kayo, yo namu arasonyo. Delanti ang HP ko, kakolong oto fuso. Tapi takkan alo bana HP masih karidi. Baka kolai ko ha utak pula panik. Tapi takkan